Masih jauh perjalanan. Tetap semangat guys, walaupun penuh kiri. Tetap semangat. Buat Om Pala.
Impala, umpalan kami. Impala, nggak berani dapa. Abu ko. Oke guys, jadi tong perjalanan ini kira-kira so setengah jam dari bawah, cuma satu jam. Ini masih panjang perjalanan. Robi guys, si banyak. Robi guys. Robi guys. Robi. Ayo dong susuru. Medan sulit. Oh nape bang? Lubang guys. Basah. Oke, masih lanjut. Amlo petola. Mudung. Mudung pangeranin. Perjalanan sudah kurang lebih 1 jam. Yang menempuh 1 jam setengah. Jam setengah. Jaraknya cukup jauh. Oh, lempang om. Kak Vladi masih kuat. Banyak yang sudah tertinggal di belakang. Tidak mampu. Aduh. Tersinggah. Tersanggup. Di mana om dia? Biasalah.
tuanya. Kita sudah sampai di tempat yang diduga jadi tempat persembunyian pelaku. Tapi ternyata di sini. Suara juga enggak mungkin yang jauh-jauh dari apa? Pasti dia dekat-dekat. Iya, pasti dia dekat-dekat kampung makanan. Habis. Itu tuh rumah itu sangat tapi di rumah itu dia so jauh sekali. Tidak ada kehidupan di situ. So rusak-rusak itu rumah itu. Selama itu pasti. Emang tak sambung di pinggir kuala sekali. Masih jauh tuh. Jauh sekali. Duh, jauh sekali ke dalam. Kalau mau tes boleh no. Kata mau bawa ke satu rumah dan air. Ada di air kuala. Bersih sekali. Tadi apa yang gue tidak tahu mau ku dapat terus isi air kuala. Air itu di kuala cuma jadi langsung taruh bagian tumbul kau minum. Iya tadi rencana mau minum tapi semua gelap di situ. Jangan tak pikir tuh di sana sudah bisa paling gelap. Sudah paling matahari. Di lubang-lubang nang ada. Di atas sebagian lubang-lubang. Mana ada jalan? Batas kuala. Jalan. Sulap pakai duduk. Iya. Lama kan? Dan terpikir dulu dia mau tampar di lubang bagaimana? Mana ada nondo ada bang? Air ada nondo. Sejarah mulai saat melangkahkan kaki ini. Cibiran tantangan mengundang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan burung meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktukan mengisi bumi dengan emas perak. Rangkai kata baik per baik jadi genap. Angkat suara ku yang tadinya senyap. Sempit gelap jadi luas terang. Bijakan pokok cahaya benderang. Dengan kesombongan awal kehancuran. Lupa nurani saat bertaburan, silau gemerlap buat gerak, tak beraturan, batu satu ngatur rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, negatif takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, negatif takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Ya, tak selamanya langit kelabu, selamanya nasib mengadu. Ubah situasi hidup dari dimutasi. Langkah demi langkah hidup akumasi. Bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis. Harapankan masa depan ku tangkis. Walau berpeluh darah berbanding tangis. Yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah beratap saya terlambat susah. Selama tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi. Melampau pastikan berganti pagi. So I will try over again and again. If it's not good yet, then it ain't the end. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang. Lentikan kiri melangkah, kesah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang bangku, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita harapan kerja keras, otak-otak yang
apapun mereka bilang, dekatku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang.